and futhi nina ni-toxic anifuni undibona ndithule. Ndizihlelele apha ndizipholele, minding my own business as usual. Athi ifoni yami inqanqaza fondini ngu-WhatsApp i-inbox zikhiphani. Hey ankile usibonile sasimenqa sixuthole imike. Hayi bo guys zayithini nonsense leyo mina ndingenaphi? Ijani ibhekezayo kaloku naxesha lakhe laa mntu lowa. Ndibhizi no-own lane, own pace fondini akho pressure. Umbuzo wami uyi-one babefuna ntoni laa mntu pha? Ume pha uzenza i-bodyguard ka-DJ. What's the point? Yintoni irole yakhe pha? Sense uba ndiyo-host mna ndiyo-MC but kunini yashunyayela into yoba ubohlala apha xa kudlala ingoma especially ene-vocals. Bengakho-wrong utira ngoxutha laa mike. Yenziwa lani wakade Imbovane once bengathi uwabaza too much. Wa kuthiwe Ftsek kwedin. Nomntana omncinci mos once bengathi uzawubamba umbane ngezandla ezimanzi kuthiwa hata uzawuchoka. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Kudala waba sisimenqe man laa mntu uyakwazi unyamezela uzawubhouncer back nakule. Ibi-quick lesson nje uba hayi kaloku utshomana nojubjub can only take you so far. Funeka uzihambele the rest of the way. But ke wethu guys kusemhlabeni apha man yazi umuntu akaze ungahaslishi ke xa i-born hustle lakhe masingamgxeki masimkhuthazeni shem.